الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа вагӀза буго бищун бихьиназе бокьулеб. Гьеле, уже бичӀчӀана нужеда. ومن حقوق الزوج على الزوجة. Цо кигӀан чӀужугӀаданалда тӀадаб, нилъеца бицун букӀанаха, росасда тӀадал жал чӀужуялъул хӀакъалъулъ. Цинги гьанже чӀужуялда росасул хӀакъалъулъ тӀадал жалха. Нижехъ вукӀун вуго цо чи, хӀакимчиха ав. Гъосде абулеб букӀана гӀадамаз, абула, кигӀан гӀемераб тӀад тани гъоркьа гуро вукӀунарила абулев. ХӀакимлъиялда тӀад танигиха, цинги гъоркьа гуро вукӀин лъаларила гьесда. Гьединаб бакӀалде ккун буго нилъер бихьиназул ишги. КигӀан гӀемераб цинги тӀад вукӀин кколила, амма лъаниги гъоркьа гуро рукӀун гьечӀо. عن عائشة رضي الله عنها. ГӀаишатидасан бицараб хӀадис буго. قالت, гьелъ абуна: أتت فتاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت. Цо гӀолохъанай яс, чӀужугӀадан ячӀана Бичасул аварагасухъе. Гьелъ абуна: يا نبي الله, я Бичасул авараг. إني فتاة أخطب. Дун йиго ригьнаде инчӀей гӀолохъанай гӀадан, дун ригьнаде ине гьарулей йиго. وأنا أكره التزوج. Дие бокьунги гьечӀо ригьнаде ине. فما حق الزوج على الزوجة؟ Нагагь инчӀого гӀечӀого ине кканани, чӀужуялъ росасе гьабизе кколеб жо щиб букӀунеб? ЧӀужуялда тӀадал хӀукъукъал щал росасул гӀорхъода? فقال صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагас абулеб буго гьагъай гӀолохъанай ясалда: لو كان في قرنه إلى قدمه سديد, гьев росасул ботӀродаса тӀогь роцӀила абула нижеца гьаниб тӀад бакӀалда, тӀогь роцӀиса хӀатӀа ахаде щвезегӀан рецӀалъ, хвердалъ цӀун кванан гьев вукӀуниги, فلحسته, гьеб ботӀродаса хӀатӀаде щвезегӀан мацӀалъ чӀикӀкӀун, бацӀцӀун хъулухъ гьабулеб букӀаниги, ما أديت حقه وشكره, гьев росасул хӀакъ тӀубазе дуда кӀоларо, дир яс. Гьев рос гьедигӀан кӀудияв нигӀмат вуго дуе, гьеб нигӀматалъе шукру гьабунги дуда бажарунаро, дир яс, абунила аварагас. Нужеца рокъоб щвараб мехалъ бицунгеха. Гъоб цебе букӀараб букӀана нужее бицараб. قالت, гьанже гьагъай ясалъ абулеб буго: فلا أتزوج إذن, Бичасул авараг, ва гьебмехалъ инароха дун росасе. Гьедин гурони, адаб гьабизеги кӀоларев, хӀакъи тӀубазе кӀоларев, гьадинго гъоркье диеги бокьун гьечӀев дие щибизе? Абиларищ гъолъ? قال النبي صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагас абулеб буго: بل تزوجي, فإنه خير لك, гьеб дуе лъикӀаб буго. Мун росасе а, росасе ине дуе лъикӀаб буго, абунила аварагас. فعليها, гьединлъидал чӀужуялда тӀадаб жо буго, أن تطيعه, жий гьев росасе мутӀигӀлъизе, فيما يطلبه, гьев росас жиндасан тӀалаб гьабулеб жоялъулъ, منها من مطالب المناكحة, лъади рослъиялда гьоркьоблъиялъул, ولا تمتنع منه في شيء من ذلك, щибниги гьелда хурхараб жо росасе нахъчӀвангутӀи. وتتودد إليه بما استطاعت في الملاطفة. КӀванагӀан хӀеренлъи, неделъи, берцинлъиялдалъун росасе жийго йокьизайизе. وتتزين له, гьесда берцин бихьуледухъ йикӀине, гьесие берцин къачӀазе. لا متبرجة للأغيار, но къотӀи яхъунеб мехалъ чияр бихьиназе берцинго хутӀулеб хӀалалъ гуро, берцинлъи рокъобго хутӀулеб хӀалалъ. Цинги красить гьаризе бегьуларил, гьадин-додин абураб мехалъ руччабаца гьикъула: «Росасе красить гьаризе бегьуларищила?» Росасе бегьулел хал абураб мехалъ, росасеги берцин къачӀан къотӀи яхъин бегьуларищила? لا متبرجة. Чияр бихьиназе берцинго йикӀунеб хӀалалъ гуро, росасе рокъо, росасе берцинго къачӀазе. وسيأتي ما للمتبرجة, гьанже гьедин къотӀи чияр бихьиназда берцин йихьизе махӀал гьарун, къачӀа-кӀатӀан къотӀи яхъуней гӀаданалъе бугеб хӀакъ-мунагьалъул тема хадуб бачӀина. وتتزين له، ولكن لا تتزين بزي الرجال. Берцин къачӀалаха росасе, амма бихьиназул къачӀаялъ гуреб, бихьиназул ретӀел, бихьиназул къачӀай гуреб, руччабазул къачӀаялъ. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагас абулеб буго: لعن الله المتشبهات من النساء بالرجال. Бихьиназда релълъенлъи гьабулеб руччабазе Аллагьасул нагӀана буго, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, гьанже гьечӀищха модаби гӀемерал, цинги ретӀел-хьит, цинги рас ккун, цинги бихьиназда релълъенлъи гьабулел руччабаз. ومن الحق له عليها أن لا تعطي من ماله إلا بإذنه. Гьединго гьелда тӀадаб букӀуна жинца росасул боцӀиялдаса хвезабунгутӀизе щибниги жо росасул изну гьечӀого. فإن فعلت, гьабунани гъолъ хвезе, كان الوزر عليها والأجر له, кири асе, мунагь долъие. Росасул изну гьечӀого, росасул боцӀи хвезабунани гьалъ, цинги лъикӀ рахъалде букӀин ккела гьав, кири букӀине ккани гури, кири росасе, мунагь алъие. هذا إذا كان كثيرا. Абуха цо саламатго жо, цӀикӀкӀун жо хвезабулеб бугеб мехалъ бугеб жо. وأما إذا كان يسيرا كرغيف وأمثاله, амма цо гьардухъанасе кьезе батӀараб цо чед-хинкӀ гӀадинаб, цинги спичка гӀутӀа-къали гӀадинаб, цӀам гӀадинаб, гьагъадинаб гӀиси-бикъинаб жо, гьелда релълъаралги, فلا بأس به, цинги гьеб росасул изну гьечӀониги кьеялъул къварилъи гьечӀо. Гьединал гӀиси-бикъинал жал. وإن أطعمت عن رضاه, гьанже алъ росги разилъун кьолеб бугонани, كان لها مثل أجره, дов росасе бугеб кири алъиеги щолха. ومن الحق عليها أن تتولى أعمال داخل البيت. ЧӀужуялда тӀадаб жо буго жинца тӀалаб-агъаз гьабизе рукъалъул жанисел хӀалтӀабазул. من الطبخ والخبز وغسل الثياب, белъа-бежи, ретӀел чури, وخياطتها, ретӀел букъи, гьеле гьединал жалазул. Кир умумуцаги абула, чӀужуялъул каву бахун жанихун бугел чӀужуялъул ишилан, къватӀибехун гьечӀин абун. ومن اللائق بالزوج, амма росасдаги ракъараб буго, معاونتها في ذلك, долъие чӀужуялъе кумек гьабизе. Квен гьабиялъулъ батаниги, ретӀел букъиялъулъ батаниги, боцӀи тӀубаялъулъ батаниги, Цинги гъолда бажарулареб тӀадкъачӀого, гъолда бажарулареб гьабизабичӀого, гъой успевать гьавулей ятичӀонани яги унтун ятанани, гъолъие квер бакъизе, кумек гьабизе росасдаги ракъараб буго. ومن الحق عليها أن لا تصوم تطوعا إلا بإذنه. Росасул изну гьечӀого суннатаб кӀал кквеларо. Дида гьаб правилалдаса цоги тӀехьалда исключение хӀисабалда батун букӀана, ГӀарафа къо хутӀизегӀанилан. ГӀарафа къо ахираб жо букӀиналъ, только ГӀарафа къо бегьулилаха. О, рази гьечӀого кквезе алъ суннатаб кӀалха. Суннатаб кӀал кквеларо асул изну гьечӀого. فإن فعلت, ккунани, гьабунани, لم يقبل منها. Аллагьас къабул гьабиларо гьелъие суннатаб кӀал. وأن لا تخرج من بيتها إلا بإذنه. Росасул изну гьечӀого рокъоса къотӀи яхъинаро. Цо чӀужу йикӀарайила, росги сапаралда ун, цинги эбел-эмен унтун ругин абун хабар бачӀарабила. Алъ, гьанже росасулги сапаралда вугелъул абун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, изну гьаризе чи витӀаравила бичасул авараг, росги сапаралда вуго. Цинги эбел-инсухъе якизе ине бегьулищ? Бегьуларила абунила аварагасул. Росасул изну букӀун батичӀони бегьуларо. ЧӀанила рокъой, хадуги бачӀанила цинги захӀматго унтун вугил. Бегьуларила абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуги бачӀанила дол эбел-эмен, дов эменищ вукӀар, эбелищ вукӀар, дов хванин. Бегьуларила абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КьечӀила изну. Гьанже гьагъи гӀаданалда нахъисеб къоялъ алъул эбел вукӀа, гъо эмен вукӀа, гьагъал рукъун хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рохел бицанила, дуца дов росасул гьабураб адабалъ, гьадас дов росасе мун мутӀигӀлъиялъ, Аллагьас дур инсул мунагьал чуранин, хварав инсул. Досда гурхӀанин абун. Мун росасе мутӀигӀлъиялъ. Муфтияс абухъе, гӀадамазе бицин бегьулеб жо гуроха. ومن أعظم حقوق الرجل على المرأة. Гьанже бищун чӀахӀиял, бищун кӀвар бугел хӀукъукъаздасан ккола, أن لا تطالبه ما وراء الحاجة. ЧӀужуялъ росасдаса тӀалаб гьабиларо хӀажаталдаса тӀадехуна жо. Балагье, гьаб жо, гьагъабгощина хӀукъукъазда гъорлъ бищун цӀикӀкӀараб кӀвар бугел хӀукъукъаздасан рехсезе кканани. Цинги дуца щай магӀишат гьабулареб, цинги дуда гьадал мадугьалзаби рихьуларищ, цинги гьадал дие дандие йихьуларищ, гьадал цоял рихьуларищ, цинги гьадалъул, цинги гьадинаб телефон буго, гьанже абизе ккела, iPhone 14 буго гурищха, диеги босе, гьадалъул рокъоб гьадинаб хирияб посуда буго, диеги босе. Гьасухъа бажарулареб, гьасдаса хӀалкӀолареб гуребгиха, хӀажаталдаса тӀаде цӀикӀкӀун жо росасдаса тӀалаб гьабунгутӀи. Гьеб буго бищун кӀвар бугел хӀакъаздасан. وتتعفف عن كسبه إذا كان حراما. ТӀаде жо гьелъул росасда абила, нижее хӀажатаб жо батанигицин дуца тӀалаб гьабулеб ризкъи, берегиха хӀарамаб жо гъорлъе ккезе биччаге. Нижеца ракъиги хӀехьела, къечги хӀехьела, амма жужахӀалъул цӀа хӀехьезе нижеда кӀоларо. Чорокаб жо гьанир рокъоб босуге дуца. Цо гьадинаб чӀужу ятӀина ятӀинари. ДандчӀвагеяй гури. وورد, гьединго бачӀана хӀадис: أيما امرأة طالبت زوجها من أمر النفقة بما لا طاقة له. Щий чӀужугӀадан ятаниги, жинца тӀалаб гьабун, жиндир росасдасан, жиндир нафакъаялъул амруялъул, ай, кваназе, ретӀизе, тӀадхвезабизе кколел расходаздасан, بما لا طاقة له, асе жинда хӀал кӀвей гьечӀеб къадар. Асухъа тӀалаб гьабун бажарулареб, хӀалкӀолъи гьечӀеб жо тӀалаб гьабун, бокьараса букӀинабе абун букӀунарищха? ليس لها في الشفاعة نصيب. Аварагас абуна, гьей гӀаданалъе дир шафагӀаталасан бутӀа гьечӀо. Абги бицунги гури. وحكي, цо хӀикаят буго, أن رجلا هم بالسفر فكره جيرانه سفره فقالوا. Цо чи сапаралде араб мехалъ, мадугьалзабаз абуна асул чӀужуялда, فقالوا لزوجته: لم ترضين بسفره ولم يدع لك نفقة. Дуца гьав сапаралде ине изну щай кьураб асе, дуе кваназе жоги течӀого, ретӀизе жоги течӀого, мунги хьихьичӀого. فقالت, гъолъ абунила: زوجي منذ عرفته عرفته أكالا. Балагьил дир мадугьалзабил абунила, гьав дир рос дида лъараб къоялдаса нахъе дида ризкъи кваналев чилъун ватана, тӀалаб гьабулевлъун ватичӀил. Ризкъи кваналев вукӀарав рос ана, кьолев вукӀарав нахъе вуго жеги. Аллагь. Дие щибил гьесул? Дие гьесул ургъел щибил? Ризкъи кьолев жеги чӀаго вугил, эв хвезеги холарил, эс ризкъиги кьелил. Гьав рос дие ризкъи кьолев вукӀинчӀил, кваналев вукӀанил. ومنها أن لا تتفاخر على الزوج بمالها أو جمالها. ЧӀужуялъ росасда тӀад чӀухӀи гьабиларо жиндир боцӀудалъун яги берцинлъиялдалъун. Бечедав чиясул яс, хъулухъчи хӀакимчиясул яс, берцинай гӀадан йикӀиналдалъун росасда тӀад жиндир берцинлъиялдалъун, боцӀиялдалъун чӀухӀ гьабиларо чӀужуялъ. ولا تزدريه لقبحه أو قلة ماله, ав рикӀкӀунареб тухумалъул вукӀиналъ, асул боцӀи дагьаб мискинав вукӀиналъ, ав цо куцмухъ гьечӀев, симпатичный гьечӀев вукӀиналъ, ав махсародеги кквеларо, хӀачӀого теларо. وورد, бачӀана гьадинаб хӀадис: أيما امرأة منت على زوجها فقالت: إنما تأكل من مالي. Щий чӀужугӀадан ятананиги жинца росасда абун, цинги гъосда тӀад чӀухӀ гьабунха, мун дир боцӀи кваналев чи вуго мун, дир зарплата гурого рокъоги бачӀунаре, дица кьураб жо гурого кваналарев чи вуго мун абун, росасда абун, لا تشم ريح الجنة أبدا, гьей гӀаданалда алжаналъул махӀ чӀваларо. قال الأصمعي абуна: دخلت البادية. Дун цо авлахъ къотӀун унаго, فإذا أنا بامرأة من أحسن النساء تحت رجل من أقبح الناس. Лъади росал ругоан, жиндасаги берцинай цоги гьечӀей чӀужуги, жиндасаги куцмухъ сурукъав цоги гьечӀев росги. فقلت لها, дица гъолда абунила: يا هذه، أترضين لنفسك أن تكوني تحت مثله؟ ЯхӀ, мун кинагӀаги разилъара гьав чиясе, росасе ине, гьав чиги хӀехьон мун кинан чӀолей? Гьадин бакъ гьадинаб берцинай гӀадан, гьадинав сурарав, куцмухъ сурукъав чиясулъ. فقالت, гьагъи гӀаданалъ абунила: يا هذا, ле, магӀарулавли абизе ккела гьанилъица гури, أسأت في قولك. Валла, дуца лъикӀаб жо абичӀил. Гьеб жо дуца битӀун абичӀил дуца. لعله أحسن فيما بينه وبين خالقه فجعلني ثوابه، ولعلني أنا أسأت فيما بيني وبين خالقي فجعله عقوبتي. Дуда щиб лъалеб? Может, гьев чи Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб бакӀ битӀизабурав чи ватизе бегьула. Какги толарев, кӀалги толарев, Аллагьасда гьоркьоса хӀукъукъалги тӀоларев, Аллагьасда хӀинкъарав, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб бакӀ битӀизабурав чи ватизе бегьула. Элъухъ Аллагьас эсие кирилъун жий кьун ятизе бегьула. А может, дун, дидаги Аллагьасдаги гьоркьо бакӀ квеш бугей гӀадан ятизе бегьула. Аллагьасул гӀорхъода мунагьал гьарулей, Аллагьасда хӀинкъи гьечӀей. Элъухъ эс Аллагьас эв дие гӀакъубаялъе кьун ватизе бегьула. Дуда щиб лъай? Гьадинаб жоялда кидани чи ургъили. أفلا أرضى بما رضي الله تعالى لي. Аллагь дие разияв росасда разилъичӀого дун кинан йикӀине абунила. فأسكتتني, гьеб жоги абун, жив кӀалъазе гьукъун чӀезавунила гьечӀо жуялъа муцунев АсмагӀи абулев имамас.